thangwi vote bachanai do. Nini kamini gandani borok. 1500, 1500 chwng kwbang vote ma rwlainai do. Bazar thangwi pha si nangphuru khe chini neta biyang thangkha hwnwi nai sini manwi khe ta. Malai do nana. Marnai, marnai, marnai. Ta khe. Ronai, ronai, nok ronai. Tini bai khe 6th day of campaign door to door. Mo thai actually Kila Barma, Kila Barma bisini under khobjak para hingka hingke nini Sarumtu, Lungkang, Twidai, o jaga no chwng tini door to door campaign khai tongo. And oroni borok khubui positive, kunu wanani kok kwrwi. Borok jotono thansa no tongo, bubagrani logi no tongo. And ebong o jagani kwplai bo wngnai, kwbang margin mani kwplai abo kunu tai sajana kwrwi. Karon tabuk chini lukurok, chini borokrok saimano je tabuk chwng tamono khaikha hwnkhe tamono chwng khainani nang, bo party o khainani nang. And tangwi bubagrani logi tongna nang. Abo jotisto tabuk nini tamo Debbarma, Jamatia, Koloi, Rangkhol, Kaipeng, Molsom abo kaham khe sika. O hao actually kunu rajnoitik bodol ya. Je tabuk Sixth Schedule, je chini TTAADC no dokhol khaina hwn tongmani, abono uansukno jotono o hano narwknani bai tabuk prostut wngjak, jotono bwskango agokjak. And jeswk phano BJP rang bai obono phobnani chesta khaidi, kintu bongni rang bai abo jeswk phano manglak, kunu dino phano borok abo success khai manglak hinwi ang abono kok kwchangno bwchwng chini joto lukurokno bahaino BJP ni kaisa no phan tongo, abo wngkha rangni phan. A rangno nadi, nawi taini dino thangwi 1500 mari vote rwdi, tei kunu kok kwrwi. Karon borok dophano phalnairok, borok dophano painairok, borok rang baino painai, nono last o hwnkhe Tiprasarokno, dopharokno khiklaiwi nono phalwi rwnai o dopha o hai se. O hao nono phalwi kwlangnai, abo khe chwng last o chini ha kwmai thangnai. Aboni bagwi Lungkangni borokrok, chini Sarumni borokrok khubui positive, borok bwskango 1500 mari vote rwui bubagrano borok kaham sokat rwnai hinwi borok tini kok ano kwcharwi rw. Hambai.